ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯗꯥꯃꯦꯟ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕ ꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯗꯥꯃꯦꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯂꯣꯠꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯔꯕꯤ꯫ ꯔꯕꯤꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕ, ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯅꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯩ ꯔꯕꯤꯒ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗ ꯔꯕꯤꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯜꯂꯣ ꯔꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯔꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯑꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯊꯝꯃꯒꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯗꯥꯃꯦꯟ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯐꯤꯔꯣꯜꯒ ꯅꯥꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯅꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ." ꯑꯕꯣꯛꯅ "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯆꯤꯛꯄꯤꯈꯤ, ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯔꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯔꯕꯤꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ?" ꯑꯩꯅ "ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯊꯧꯖꯜꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯔꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗ ꯁꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯔꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯊꯧꯖꯜꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯔꯕꯤꯅ, "ꯏꯁ, ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤꯀꯣ. ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯁꯅꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡ 5 ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯇꯥꯔꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯎꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ?" ꯔꯕꯤꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯊꯥꯎꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦꯅꯦ." ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯣ, ꯂꯩꯔꯣ ꯂꯩꯔꯣ, ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ
yum sarag leiro haiduna hairaki akhoi bani nokhi aduna asum gari adu thauba horakhi aduga ikhang khangodana gari adu mathong marang khangdana panghaida haiba horakhi aina Ravi da chaiki Ravi angang macha dauna gari amuk sanainu gari adu fajana thauba kaidoge nangbo Ravi itaw aina nati jinglambi oibasida gari asi mamai haiba male adu aina di khalle ngasai lakpadi gari asi karisu haidabani aduga mamai yamna hairibasi karigino haiduna aina khanki asumna thorokpana tamatamna sum gari adu thauba horakhi aduga hanadagi hena gari adu amuk hen mamai adu kanna haiba horakhi mamai adu haiba hemankhibana akhoi bani jinglambi amada waisanduna akhoi bani tui akhoi bani sokpadi kaya sokhaude aina Ravi da chaibire Ravi gari amabu ningthi jana thauba heiti to karigeno fajana thauba yadabo nangbo lokha sida taramdi akhoi bani siramoidro haduna aina Ravi da chai adu Ravi di tati temina damaklai aina kadawragi hain hangbada Ravi ado so fulli haduna engon hairaki aina Ravi da as hojik yaisangi baduda fungo oirangani haduna aina hai Ravi na itaw ai gari thauba ngamlaroi nang amtang thau haduna aina thaure Ravi na tungna tongli akhoi bani gari adu amka thauba horai khaya thauraba matungda Ravi na so funga khara fare haduna engon hairaki aina haiki yare khadak chana khadak am tawanu gari ase thaungtadana hadun aina mak chaibire gari adu thorakpana ikoi usina jinna yum faudi yaure yum yauraba matungda Ravi na makoida chak charo haiduna hairaki aina hai chak lai dangai ko ngasai gi matodu aidi ipa pakalrobani Ravi na itaw ngasai gi ngunda nangunda hairoina haidabani wari ase aina hai yare khadak chana khadargam tawiranu Ravi na saurai manga saurakwaduda aisu wari singadu asengbani haduna munna tare Ravi na itaw ngasai jinglambi aduda gari adu thawbadu mamai adu ka hena haibana himanbana aina khalli tanja aduda gari macha amabu ningthi jana thawba heitrabajana aisibo mamai amabu chumba heitribisibo haduna aina khalli adubu aigi isahasi khangson sondaba horakhi aigi nangkal asida kanagumba ma pobi badawna isahati irom lumba khangson sondaba horakhi aina khalli ayasi nahangage manadaba karigumba madi tawri haduna aduga ikhang khanghaudana aigi khudasi sidaba horakhi aigi khulasi pale haibabu isana khangjadre aduga ikhang khanghaudana kanagumba amana aigi khulasi gari asigi mamai asi lokhalomda haijanhanbadawna tawi aina di natte lokhalomda gari adu mathanda thauthaki aina tanjadu khanki ngasidi loredana haduna lokhalomda gari adu asum thaudarai aduga akhoi banigi laibak phaba haigadra lokhalomda di thaudadana jinglambi asida waisanduna tuki ikhang khangodana loklomdagi kaligumba sahum mama aingonda paisalai sahum aduna aigi khut asi paire kanna jingbadongna tawrai mahakna jingba hemankhibana loklomda gayadu thauthadana jinglambi asida waisanduna khoibani tusanki aidi tanjaduda loklomda thaudaradi khoibani lori haiduna khankhibani adu loklom sidagi karigumba nungnusit oi kai oi sawmama pailaktuna aigi pamamasida kana chingai mahna chingba hemandana gari asi loklomda tadadana jinglambi asida waisanduna tukibani haiduna Ravi na ingonda hairaki Ravi na hairibasing adu ayaksu thajabadi ngamde adu Ravi oinadi numit adu kangomdraba amadi adamak wari aingonda ngasi fawba
नुमित अदुगी थौदोक अदु तत्तना अꯩꯉꯣꯟꯗ सोली ngasiꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ